lungh ndiev nyei nyungc-nyungc sic se kungx morngh hnaangx. Maaih gunv duqv nzengc lungh ndiev se maaih lamh longc. Taux hnoi meih doix yie maaih dorh duqv haaix nyungc. Oix zuqc fingx jiex daaih hiuv duqv nyungc-nyungc. Weic maaih Tin-Hungh cingx maaih meih caux yie. Camv njamv nyei mienh fingx jiex daaih aqv. Baamh gen nyei gengh maaih ziex duqv longc faix jiex. Oix zuqc fingx jiex daaih maiv zuqc yiem baamh gen. Ih zanc cuotv daaih nyei sic daaih diuv Ging-Sou. Haaix ndau dongh maaih duih domh mbiungc guaax ndau maanc, meih hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei noic dauh faang. Njamv nyei mienh fingx jiex daaih aqv. Oix zuqc jangx jienv zaih maaih daaih mbuoqc dorngx. Meih ganh nzuonx daaih koiv-hnyouv cin ziux, cingx duqv yietc liuz nyei maengc yiem mbuoqc tin-dorngh. Oix zuqc fingx jiex daaih maiv zuqc yiem baamh gen. Ih zanc cuotv daaih nyei sic daaih diuv Ging-Sou. Haaix ndau dongh maaih duih domh mbiungc guaax ndau maanc, meih hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei noic dauh faang. Njamv nyei mienh fingx jiex daaih aqv. Oix zuqc jangx jienv zaih maaih daaih mbuoqc dorngx. Meih ganh nzuonx daaih koiv-hnyouv cin ziux, cingx duqv yietc liuz nyei maengc yiem mbuoqc tin-dorngh. Mbuo yietc zungv oc, haaix longc hiuv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih. Naaiv se haiz longc hiuv nyei, yie mbuo i buo dauh zungv daaih nzoih nyei. Laaih hnoi buatc meih hmien cuotv dangh naaiv nor, gorngv waac zipv deix mienh muoz laaih. Yie oc, yaac fih hnangv yie za'gengh yie fin-saeng oc. Caux yie bun meih mbuo caux jienv yietc zungv mienh muoz doic. A'hneiv mbuo aengx nzuonx duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Fih hnangv yie oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh buo dauh oc, buangh yie mbuo buo dauh juangc jienv hoqc hiuv se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc. Liuz a'hneiv aengx zipv mbuo nzuonx daaih oc. Yiem naaiv ih hnoi se 4 hlaax 26, 2025, yiem naaiv Taiv deic, yiem naaiv Esie se leiz-baaix hmz lungh ndorm zanc, tov zuiz, leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc. Mv baac yiem Meiv Guoqv se benx leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz yiem naaiv deix caam mbuo hoqc hiuv taux orqc, hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh orqc, maaih siec diuh ndiouh liuz, da'hmz diuh ndiouh mbuo hoqc dorng nyei. Liuz ih zanc ih hnoi orqc, mbuo bieqc taux da'luoqc diuh ndiouh oc, gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv orqc. Hnangv naaiv nor hnamv jienv gorngv benx yietc nyungc nyei houc dauh, yietc norm nyei houc dauh dongh longx haic weic aengx bun mbuo hmuangv doic orqc, yiem hmuangv doic mbuo horpc zuqc hoqc hiuv hnangv naaiv nor ceix mbuo hmuangv doic wuonv yiem mbuo nyei gorn-ndoqv orqc. Hnangv naaiv nor mienh muoz bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, chia sẻ zatv fungx bun yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz aengx bieqc daaih duqv juangc jienv hoqc hiuv orqc, gorx-kaeqv. Tengx jienv fungx bun dieh dauh oc, weic zuqc ndongc wuov yie mbuo njaaux norm houc dauh se hmuangv doic wangc siangx nyei jauv diuh. Naaiv za'gengh buatc longc jienv caux ndongc hmuangv doic nyei jauv la'haaix. Yie zanc-zanc gorngv haaix gorngv maiv youx lorqc, gorngv mbuo mv maaih nyungc, mv maaih norm dorngx njaaux mv deix hmuangv doic nyei jauv yiem liuz naaiv dienx taaih. Yiem naaiv dienx taaih mv baac da'maaih mv norm hnoi hnangv, maaih mv nzunc hnangv. Liuz nor za'gengh longx haic yaac se gorngv mbuo mv duqv fungx bun ndongc wuov mbuo nyei hmuangv doic mienh muoz la'haaix dauh muoz nor haiz korv-fiqv haic. Yie hiuv duqv ndongc wuov dongh jiex daaih wuov mbuo hiuv duqv zoux cuotv dienx taaih naaiv dongh lengc jeiv nyei dongh njaaux hmuangv doic nyei jauv naaiv za'gengh tengx mienh camv haic. Za'gengh yie naaiv dienx taaih nyei gorn naaiv mienh mbuox yie camv, haaix dauh heuc caux yie, haaix dauh mborqv nzaangc taux yie, za'gengh tengx ninh mbuo camv haic. Naaiv hiuv duqv gorngv naaiv deix waac, naaiv deix njaaux nyei jauv, naaiv deix Tin-Hungh mbenc, fin-saeng mbenc daaih nyei jauv naaiv za'gengh tengx duqv mbuo nyei hmuangv doic camv. Mv tengx duqv mbuo mv baac tengx duqv ninh mbuo doix baav dongh ninh mbuo buangh zuqc mv deix la'nyauv sic nyei aqv. Buangh zuqc mv deix la'nyauv sic za'gengh tengx ninh mbuo, ninh mbuo zungv lorz mv buatc jauv cuotv, hiuv duqv hnangv haaix nor, hnamv haaix nor tengx, hnangv haaix nor mingh haaix bung ndau hnangv nor ni, mbuo hmuangv doic nyauv gorngv zungv lorz mv duqv haaix dauh aqv. Liuz nor mv deix waac za'gengh tengx ninh mbuo nyei, za'gengh tengx ninh mbuo. Yie haiz ziex doix mienh mv zeiz gorngv ninh mbuo gorngv mv maaih mv deix waac daaih ninh mbuo hmuangv doic mbaaix mi'aqv, ninh mbuo hmuangv doic caeqv mi'aqv. Naaiv za'gengh laengz zingh dongh ninh mbuo dongh jiex duqv deix ziangh hoc daaih, jiex daaih taux ih zanc ninh mbuo hnamv duqv tong mbuo se weic ndongc wuov deix dienx taaih nyei waac lengc jeiv hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv mv deix waac orn ninh mbuo daaih taux ih hnoi daaih. Naaiv ih hnoi ninh mbuo bieqc hnyouv ninh za'gengh laengz zingh Tin-Hungh se gorngv mv maaih mv deix waac nor nziex mbuo ndongc hmuangv doic hnangv haaix nor bei mbaaix nzengc, bei waac nzengc, fu'jueiv hnangv nor yiem hnangv nor mv hiuv aqv nor. Naaiv hiuv duqv gorngv za'gengh longx haic nor, meih mbuo tengx jienv chia sẻ bun oc, bun taux meih mbuo nyei nor deix tengx ninh mbuo, mv hiuv duqv ninh mbuo maaih mv maaih lorqc, mv baac mv deix waac ganh haih mingh taux ninh mbuo za'gengh haih tengx ninh mbuo nyei, za'gengh longx haic. Tengx jienv chia sẻ laah, tengx jienv chia sẻ. Deix nyei oc, mienh muoz aac, hnangv nor nor tengx jienv chia sẻ. Hnangv nor mienh muoz ni, mbuo ganh ni, mbuo ganh bieqc daaih nyei duqv hoqc hiuv duqv njaaux naaiv deix yietc zungv nyei jauv njaaux mbuo ceix mbuo hmuangv doic hnangv haaix nor, maaih qangx maaih ziangh hoc yaac fiev deix oc, mborqv deix nzaangc bieqc daaih gorngv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih muangx orqc, hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv naaiv orqc, nyei sin fin-saeng njaaux nyei maaih deix haaix nyungc dongh bun mbuo tengx mbuo ceix mbuo hmuangv doic mborqv deix waac jiu tong deix daaih oc, orqc, jiu tong deix daaih bun mbuo duqv hiuv deix orqc. Hnangv nor, fin-saeng aac, norm qangx bun ziangh hoc fin-saeng orqc gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. Longc hnyouv aengx duqv maaih qangx buangh caux mbuo, yaac longc hnyouv duqv caux jienv gorx-kaeqv caux jienv lai. Haaix zanc maaih i laanh mv maaih nzoih buo laanh nor haiz ndau wuov nzou-lauh guaqv guaqv nor, maiv nangc mingh deic. Duqv maaih buonc caux jienv kaeqv fuqv fin-saeng caux jienv lai jienv fin-saeng, bun Tin-Hungh longc yie mbuo nyei qiex, bun Tin-Hungh longc yie mbuo gorngv nyei waac fai gorngv jatv fai gorngv benx zingh ginx nyei waac fai haih orn duqv mienh muoz nyei hnyouv, tengx duqv mienh muoz. Yie mbuo funx gorngv yie mbuo zoux nyei gong maaih jaax-zinh. Se gorngv mienh muoz haiz duqv zipv Tin-Hungh nyei waac, duqv zipv Tin-Hungh nyei za'eix, duqv zipv Tin-Hungh nyei maaih ndie nyei Ging-Sou nyei gorn-ndoqv tengx duqv taux mbuo, nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnangv. Se hiuv duqv gorngv kaeqv fuqv fin-saeng longc ziangh hoc camv nyei, mv gunv ndongc haaix mv kungx, mv baac zorqv qangx daaih, aengx koi qangx daaih bun maaih njaaux yiem taux hmuangv doic nyei jauv. Weic zuqc hnangv mbuo hiuv duqv taux hmuangv doic se za'gengh benx Tin-Hungh lengc jeiv nyei zeix daaih. Tin-Hungh yaac buang waac liuz aqv, Tin-Hungh yaac oix mbuo hmuangv doic maaih njang-laangc. Se gorngv hmuangv doic njang-laangc, mbuo ziouc juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh. Se gorngv hmuangv doic mv wangc siangx, hmuangv doic mv njang-laangc, hmuangv doic maaih la'nyauv nyei jauv zoux bun ndau wuov Tin-Hungh nyei mengh yaac mv duqv njang-laangc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv naaic a'hneiv nyei duqv caux jienv mienh muoz juangc jienv hoqc camv norm hoc dauh nyei orqc, gengh duqv caux mbuo hoqc camv hnyangx nyei, duqv ndau wuov buo biei hnyangx naaiv, yaac duqv juangc camv norm hoc dauh nyei. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo haih duqv naaiv nyungc daaih juangc jienv kauv hoqc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, fih hnangv nyei fin-saeng hiuv duqv gorngv fin-saeng gong gengh beqv haic oc, nyauv nyei, camv nyei mv baac se aengx mbenc hnyouv daaih njaaux yiem naaiv oc, yiem mv bung yiem mv kang se fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc, mv maaih gong zinh mv baac maaih hnyouv oix daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh oc, Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Yaac fih hnangv nyei oc, laengz zingh mienh muoz dongh meih mbuo zimh jienv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv weic oix ceix mbuo hmuangv doic longx faaux, bun Tin-Hungh duqv zipv njang laangc. Laengz zingh oc, qiemx bun nutv yaac fih hnangv nyei oc, duqv bieqc daaih gorngv za'gengh oc, za'gengh bun taux buo dauh fin-saeng. Laengz zingh oc, Paan Da'gueix oc, Paan Da'gueix yaac duqv bieqc naaiv daaih gorngv waac jiu tong. Laengz zingh oc, dongh mbuo yietc zungv dauh dauh duqv bieqc naaiv jiex jiem oc, jiex jiem dorh, aengx caux jienv Sudaa oc, dorc maanv oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic naaiv juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic nyei jauv oc. Hnangv naaic nor laengz zingh mbuo dauh dauh. Laengz zingh mbuo ih muonz oc, ih muonz ih ndorm fai ih muonz yiem Meiv Guoqv bieqc daaih yiem naaiv norm ziangh hoc dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv fai nqa'haav mbuo aengx daaih nqaang daaih mangc nyei a'hneiv oc. Laengz zingh tov ninh ganh ceix en ceix fuqv mbuo dauh dauh oc. Hnangv Janx-Laai gorngv naaiv laah, nduov wuov, meih gorngv laengz zingh nduov wuov fin-saeng, fin-saeng mv maaih ziangh hoc mv baac mbenc jienv ziangh hoc cuotv naaiv dienx taaih. Haaix ziqc zaang mbuo jiez gorn wuov zungv gaengh cuotv dienx taaih ziangh hoc haiz gorngv fin-saeng nyanc gau hnaangx nduov wuov duqv ndaamv-yienv hnangv zungv aengx don jienv haaix dieh zungv gaengh dangh zoux jaax caux daaih mingh nyanc nor saah. Gengh duqv kungx yietc deix, taux ziangh hoc zuqc cuotv aqv, zuqc daaih huaav fun zuqc nyanc lungh muonz hnaangx nyei. Za'gengh faaux tin nduov wuov fin-saeng za'gengh hnamv taux naaiv dienx taaih nyei mienh lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh, fin-saeng maaih norm mba'nziu, maaih norm hnamv bun taux nduov wuov dienx taaih yaac hnamv taux nduov wuov mienh muoz, dongh muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Ziouc bun duqv naaic, buatc meih, jang meih fatv nzaangc daaih laai doqc naaiv. Yie hiuv duqv gorngv nduov wuov fin-saeng hnamv meih oc, fin-saeng hnamv meih, meih naaiv zanc-zanc yaac buatc meih bun mba'nziu daaih se laengz zingh camv. Laah maaih dauh mv dongh pong oc, nduov wuov, laah nduov wuov dangh aengx daux gaux weic deix mv dongh pong oc, pong PTP naaiv, nduov wuov Li nyei nauz nor fai? Ninh gorngv gengh haiz oc, gengh longx haic fai nor, ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun, bun qaqv bun fin-saeng mbuo zanc-zanc fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Fih hnangv nyei oc, tov Tin-Hungh yaac tengx meih, haih gorngv meih duqv meih baengc longx deix nzuonx biauv mi'aqv nor, tov Tin-Hungh tengx za'gengh zorc bun ninh longx ndutv mingh. Hiuv duqv gorngv meih benx norm mba'nziu baengc, za'gengh benx wuov, benx kouv nyei baengc, benx hniev nyei baengc, benx aqc nyei baengc, mv baac mv aqc jiex Tin-Hungh nyei qaqv oc. Gunv bungx yiem Tin-Hungh laah. Laengz zingh oc, laengz zingh dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv fungx mborqv waac daaih, fungx mba'nziu daaih, fungx biangh daaih zoux hnyouv qaqv oc. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh oc. Hnangv naaiv nor, norm ziangh hoc oc, ndaangc mbuo aengx borqv jienv mbuo nyei gong-bou mingh oc, hoqc hiuv jienv ih hnoi nyei hoc-dauh mingh, mbuo daux gaux weic diqv dien oc, maaih i ziex norm hoc-dauh dongh oix tov mbuo mienh muoz haiz yaac daux gaux weic, tov fin-saeng daux gaux weic oc. Da'yietv norm hoc-dauh se daux gaux weic naaiv oc, loz-orn gorx nyei m'sieqv dorn caux jienv ninh fu'jueiv, caux jienv ninh nyei muoz-doic, se dongh mbuo duqv zipv fienx loz-orn gorx ninh duqv mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem mi'aqv oc. Orn gorx se yiem wuov Nam Mongh Laangz oc, Nam Mongh Laangz fai ninh heuc Khunx Namv Pikv nor, yiem naaiv Mungv Naanc deic naaiv. Hnangv naaiv nor, hmuangx oc, ninh duqv nzuonx seix mingh, ninh benx มะเร็ง yiem wuov piom oc, มะเร็ง yiem wuov piom liuz, ninh duqv nzuonx seix mingh oc, duqv 50 lengh hnyangx nyei oc, 50 lengh hnyangx nyei hnyangx liuz nor, mbuo daux gaux weic ninh nyei fu'jueiv oc, ninh nyei m'sieqv dorn, ninh nyei muoz-doic cien-ceqv oc, hnamv duqv gorngv ninh mbuo nzauh nyei, mv baac nzauh nyei qangx mbuo yiem Tin-Hungh mbuo maaih lamh hnamv oc. Hnangv nor mbuo daux gaux weic naaiv oc, loz-orn gorx nyei, ninh nyei muoz-doic yietc zungv dauh dauh. Jangx gorngv taux daux gaux weic wuov Fongc nor oc, Fongc nor wuov ninh nyei mba'nziu nyei baengc wuov, yaac tov Tin-Hungh jangx jienv zorc meih oc. Hnangv naaiv nor, juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux. Tin-dorngh Diex, dongh yie mbuo maaih lamh bangc lamh kaux nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, hiuv duqv yie mbuo, bieqc hnyouv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, dongh zanc-zanc buatc yie mbuo kouv nyei ziangh hoc maiv lamh kaux Ziouv Tin-Hungh mbuo, weic zuqc meih laengz nyei waac meih gengh ei jienv naaic zoux. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih, se za'gengh weic Zaangc Diex ganh bun maengc yie mbuo, aengx bun ziangh hoc yie mbuo, bun kuv qangx yie mbuo. Mv gunv yie mbuo gorqv-zeic maaih camv yiemc gong-bou oix zuqc liuc leiz, Ziouv yaac bun qaqv yie mbuo gaux longc. Daaih naaic hnangv Ziouv Tin-Hungh yaac bun yie mbuo maaih muoz-doic, maaih mienh muoz-doic. Haaix zanc yie mbuo koi hmien daaih gorngv waac cuotv, yaac maaih mienh muoz bieqc daaih caux jienv yie mbuo buangh doic yiem naaiv, yaac orn hnyouv yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo se benx baamh mienh, mouz dauh mienh maaih qiemx zuqc hnyouv qaqv. Ziouv oix jiez gorn yie mbuo tov juix i laanh mienh buangh zuqc nyei jauv-louc bun Ziouv Tin-Hungh. Da'yietv dauh tov juix naaiv Loz Orn Youz nyei hmuangv doic yiem naaiv Norm Mongh. Ziouv Tin-Hungh aac, ninh buangh zuqc nyei baengc setv mueiz daaih maiv haih hingh mv jiex, yaac oix zuqc leih norm baamh gen hietv njiec ninh nyei hmuangv doic, muoz-doic, cien-ceqv, nziaauc doic, jiu-baang doic, oix zuqc hietv njiec ninh mbuo duqv nzuonx mingh caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh aac, norm ziangh hoc hiuv duqv gorngv ninh mbuo domh mienh fu'jueiv, ninh nyei m'sieqv dorn, muoz-doic, ziex dauh jiu-baang doic zungv jangx haic ninh, weic zuqc ninh duqv zoux ziex nyungc longx haic yiem norm baamh gen, bun ninh mbuo hmuangv doic jangx taux ninh maiv haih la'kuqv. Mv baac yie mbuo tov laengz zingh Ziouv Tin-Hungh zipv ninh nyei lingh wuonh caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh mi'aqv. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh se yie mbuo hiuv duqv gorngv mv gunv yie mbuo nyei muoz-doic haaix zanc leih yie mbuo, ninh mbuo nzuonx biauv ndaangc deix hnangv. Yie mbuo taux ziangh hoc yie mbuo zungv aengx haih duqv buangh ninh yiem wuov tin-dorngh fai buangh ninh mbuo yiem wuov tin-dorngh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh norm ziangh hoc orn hnyouv yaac bun hnyouv qaqv gaux ninh nyei fu'jueiv, bun ninh nyei auv-jueiv, ninh nyei hmuangv doic, bun ninh mbuo yaac zieqv duqv gorngv maaih norm ziangh hoc yie mbuo zungv oix zuqc leih norm baamh gen dongh yie mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, yie mbuo zuqc kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh, zaangv wuonv yie mbuo nyei sienx fim. Mv gunv baengc ndongc haaix hniev hoic yie mbuo ndongc haaix kouv, maiv tuix bouc, jaa sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh mingh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei gong-bou fai zinh nyaanh fai ziex nyungc dongh hmuangv doic qiemx zuqc nyei, tov Ziouv Tin-Hungh ganh orn hnyouv yaac ceix bun. Jiex daaih yie mbuo hiuv duqv gorngv aengx maaih dauh yie mbuo nyei muoz-doic heuc Fongc, ninh maaih mba'nziu nyei baengc. Ziouv Tin-Hungh aac, duqv bueix yiem ndie-sai biauv, duqv ndie-sai zorc ninh, ih zanc ninh longx deix, ninh duqv cuotv ndie-sai biauv nzuonx biauv mi'aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh oc, benx ninh nyei ndie-sai, zorc ninh nyei mba'nziu gorn, zorc ninh mba'nziu jaan. Haaix norm dorngx zoux gong mv doix-diuc, haaix diuh jaan mau, haaix bung mba'nziu mau, zoux gong maiv henv, mv doix-diuc, tov Ziouv Tin-Hungh ganh zorc, tov Ziouv Tin-Hungh ganh mbenc, tov Ziouv Tin-Hungh ganh liuc leiz bun ninh nyei buonv-sin haih henv haih wangc siangx daaih oc. Caux jienv ziex dauh mienh muoz-doic dongh ih zanc muangx jienv nyei nqa'haav hingv aengx bungx muangx nyei, ninh mbuo maaih nyei buonv-sin nyei baengc, tov juix nzengc bun Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc meih benx ninh mbuo nyei ndie-sai, haih zorc yie mbuo, haih ganh zeix yie mbuo daaih. Yie mbuo ceng meih, taaih meih, bangc meih, kaux meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor mbuo jiez gorn juangc jienv, ih ndorm mbuo aengx daaih hoqc taux dongh mbuo hnamv jienv gorngv haih ziangx yietc diuh ndiouh, yietc diuh ndiouh, yietc diuh ndiouh liuz, mbuo haih duqv bieqc mingh hoqc nor. Ih muonz mbuo se oix juangc jienv bieqc mangc taux siang-ndiouh, se benx da'luoqc wuov diuh ndiouh oc. Mbuo oix juangc jienv mangc taux da'luoqc wuov diuh ndiouh. Hnamv daaih mienh muoz jangx duqv nyei, jiez gorn wuov yie gorngv mbuox mbuo, mv buonv sou se gorngv taux, tov zuqc ih muonz, haiz jangx maiv nangc, tong dapc ndau haic. Yie duqv gorngv mbuox mbuo taux dongh yie fiev mv buonv sou gorngv taux siec diuh hmuangv doic nyei wangc siangx ndiouh. Mbuo duqv longc ziex hlaax nyieqc mangc taux da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz diuh ndiouh liuz aeqv, ih hnoi mbuo daaih mangc taux da'luoqc diuh. Da'luoqc diuh ndiouh se mangc taux zinh nyaanh nyei qaqv caux zinh nyaanh zoux nyei gong. Zinh nyaanh nyei qaqv caux zinh nyaanh zoux nyei gong. Hnangv nor ndau wuov nyei, dongh naaiv mv deix siec diuh ndiouh naaiv, da'yietv diuh mbuo mangc taux mbuo baamh mienh longc jienv jiex nyei gorn-ndoqv se mbuo nyei sienx fim. Mbuo nyei sienx fim benx ndau-beih bun mbuo nyei sin zaangc caaiv, bun mbuo nyei sin zaangc yiem, aengx bun mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo nyei hnyouv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv hlo henv wangc siangx yiem wuov. Hnangv mbuo gomv biauv se gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv hei mv gunv gu'nguaaic ndongc haaix wuonv ndongc haaix nzueic, ninh daaih mv duqv lauh. Mbuo mangc taux sienx fim nyei gorn-ndoqv jiex daaih liuz, mbuo mangc taux hmuangv doic qiemx zuqc hnamv caux taaih yiem hmuangv doic gu'nyuoz, yiem hmuangv longc jienv jiex se bieqc hnyouv taux hnamv caux taaih nyei nyim. Nqox oix zuqc zuangx haaix nyungc nyim yiem auv nyei hnyouv, auv oix zuqc zuangx haaix nyungc nyim yiem nqox nyei hnyouv. Liuz aeqv, bun mbuo maaih wuonv nyei gorn-ndoqv yiem hnamv caux taaih. Jiex daaih da'faam diuh ndiouh mbuo juangc jienv mangc taux jiu tong. Jiu tong gengh maaih camv nyungc eix leiz, maaih camv nyungc jauv-louc, maaih camv nyungc za'eix, dongh wuov mbuo haih longc duqv horpc nor tengx duqv mbuo. Gorngv mbuo longc mv horpc daan jiu tong nyei jauv mv doix-diuc fai mv bieqc hnyouv longx zungv zoux bun mbuo maaih fih nzaeng fih nzaeng camv haic. Da'feix diuh ndiouh mbuo juangc jienv mangc taux se gong-bou, die nyei gong-bou, maa nyei gong-bou, auv nyei gong-bou, nqox nyei gong-bou, fu'jueiv nyei gong-bou, ziex yiemc gong-bou mbuo juangc jienv mangc jiex liuz aqv. Jiex daaih wuov norm, jiex daaih wuov diuh ndiouh se gorngv taux la'nyauv nyei sic, hnangv haaix nor bun jaiv sic, bun jaiv la'nyauv nyei sic yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Mbuo simv duqv hingh nyei ziangh hoc se longx, simv mv cuotv nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor liuc leiz, longc haaix nyungc za'eix. Jiex daaih da'luoqc diuh ndiouh se gorngv taux zinh nyaanh. Zinh nyaanh, zinh nyaanh nyei jauv, yie dorh mbuo oix mangc deix ndau wuov fangx ndaangc, tengx mbuo corngh taux norm houx-dauh ndaangc mbuo bieqc mingh mangc Ging-Sou ndo. Da'cietv diuh ndiouh wuov mbuo gorngv taux guangc zuiz se mbuo baamh mienh hungh hec nyei zoux mun doic, mv baac zorc longx nyei jauv gengh aqc haic, mv zeiz hungh hec. Hnangv nor mbuo bun deix mbuo jangx taux mbuo nyei buoz hungx dauh deix mbuo hnangv haaix nor mingh. Mbuo mangc gaax ndau wuov nyei mangc deix fangx oc. Ndau wuov nyei janx waac gorngv, maaih eix leiz nyei fangx naaic yietc kuaaiv fangx div 10000 joux waac fai yietc kuaaiv fangx div 1000 joux waac. Se ndau wuov fangx tengx mbuo bieqc hnyouv camv nyungc nyei dongh wuov waac ganh zungv maiv haih porv mengh bun mbuo wuov. Hnangv nor yie dorh mv norm houx-dauh daaih bun mbuo juangc jienv hnamv zinh nyaanh nyei qaqv caux zinh nyaanh nyei gong yiem hmuangv doic nyei cien. Mbuo oix yiem mv norm, yiem mv diuh ndiouh mbuo oix juangc jienv corngh mangc taux zinh nyaanh nyei qaqv. Zinh nyaanh maaih haaix nyungc qaqv yiem mbuo baamh mienh nyei maengc? Zinh nyaanh maaih haaix nyungc qaqv yiem i hmuangv gu'nyuoz? Zinh nyaanh maaih haaix nyungc qaqv yiem hmuangv doic gu'nyuoz, yiem domh mienh caux fu'jueiv? Zinh nyaanh maaih haaix nyungc qaqv yiem a'nziaauc doic? Zinh nyaanh maaih haaix nyungc qaqv yiem jiu-baang gu'nyuoz? Weic zinh nyaanh nyei jauv, jiu-baang ziex norm jiu-baang lunc nzengc, la'nyauv nzengc, mv bungx hnyouv fin-saeng fai, mv bungx hnyouv zinh koux fai, fai ndau wuov nyei jiu-baang nyei fin-saeng fai ndau wuov zinh koux maiv ziepc zuoqv, setv mueiz daaih laaix zinh nyaanh, hlorv jienv zinh nyaanh biaux guangc jiu-baang. Gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv, mienh muoz, zinh nyaanh nyei qaqv caux zinh nyaanh nyei gong yiem mbuo wuov norm lungh ndiev gengh mv zeiz hungh hec. Gengh mv zeiz hungh hec. Yie hnamv daaih mv norm leiz-baaix se mangc mv taux, gorngv mv gaengh taux, naaiv benx deix jiez gorn nyei waac. Bieqc norm leiz-baaix mbuo buangh nyei ziangh hoc yie oix dorh mbuo mangc deix taux zinh nyaanh nyei qaqv yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Zinh nyaanh hnangv haaix nor zoux bun hmuangv doic maaih wuonv nyei gorn-ndoqv? Zinh nyaanh nyei qaqv hnangv haaix nor haih ceux lunc zoux waaic hmuangv doic. Mv daan hmuangv doic hnangv, mbuo mangc jangv nor, camv gau cuotv jangv gau yiem ziex norm dorngx. Oc, se gorngv deix benx jiez gorn waac bun mbuo oc. Liuz aeqv, jiex daaih yie aengx maaih deix, ndau wuov, maaih deix fangx camv deix nyei oc. Mbuo jiez gorn naaiv yie maaih deix fangx camv deix nyei bun mbuo mangc, weic tengx mbuo corngh, tengx mbuo zorng-mbenc mbuo nyei hnyouv taux norm houx-dauh. Mbuo gan yie hoqc muangx yie njaaux daaih lauh nor, meih mbuo zungv hiuv nyei. Yie yietc dauh longc waac naaic camv haic nyei mienh. Yiem zunh doz nyei ziangh hoc yaac longc waac naaic, yiem njaaux nyei ziangh hoc yie yaac longc waac naaic camv. Yie yiem yie njaaux nyei ndau wuov sou, yiem ndau wuov horqc dorngh yaac yie nyei horqc saeng yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv yie yietc dauh longc ndau wuov waac naaic fai waac corngh camv nyei tengx ninh mbuo fingv taux yietc norm yietc norm houx-dauh. Hnangv nor mbuo daaih mangc taux mv deix zinh nyaanh nyei fangx, maaih janx ninh mbuo waac fangx zaangc, ninh mbuo waac daaih nyei fangx. Se yie an i joux waac naaiv bun mbuo tengx jienv corngh. Zinh nyaanh caux cien haaix nyungc gauh longc jienv? Mbuo juangc jienv corngh mv joux waac ndaangc oc. Zinh nyaanh caux cien, cien se auv caux nqox nyei cien. Mbuo dorng jaa caux yietc dauh mienh, wuov dauh mienh caux mbuo maaih cien yaac. Ninh benx yie nyei m'sieqv dorn, yie benx ninh nyei m'jangc dorn, ninh benx yie nyei auv, yie benx ninh nyei nqox. Naaic benx yietc norm cien yiem naaic. Aengx maaih domh mienh caux fu'jueiv nyei cien. Aengx maaih muoz-doic nyei cien. Aengx maaih cien-ceqv nyei cien, ong-gux nyei cien, juoh-baeqv, ong-daa maa-diev, ong-buoc maa-buoc, ndau wuov nyei, maaih ziex yiemc ziex yiemc nyei cien. Zinh nyaanh caux cien, pou-tong mbuo hnamv mangc gaax, haaix nyungc gauh longc jienv? Mbuo ndau wuov nyei longc cien longc ceqv gauh jienv fai? Yietc dauh caux yietc dauh hnamv fih hnangv ni, mienh muoz aac, mbuo hnamv fih hnangv. Maaih deix funx gorngv, o, cien-ceqv gauh longc jienv. Zinh nyaanh mv longc jienv, longc cien-ceqv. Se gorngv mbuo maaih cien maaih ceqv nor, ndau wuov nyei zinh nyaanh naaic mbuo mv maaih, mv baac mbuo haih mingh gan cien-ceqv gaav, gan cien-ceqv lorz, gan cien-ceqv tov duqv nyei. Da'faanh mbuo maaih cien maaih ceqv maaih muoz-doic camv, zinh nyaanh mbuo mv maaih camv, mv baac mv benx haaix nyungc. Mbuo haih jiex duqv jauv nyei. Mbuo maaih dorngx bangc maaih dorngx kaux nyei. Maaih mienh haih funx hnangv naaic. Liuz wuov ziouc dorh cien-ceqv daaih gauh longc jienv zinh nyaanh mi'aqv. Zinh nyaanh deix baav gaav camv, deix baav zoqc deix baav, meih gaav liuz ndau wuov nyei meih mv jaauv nzuonx bun yie yaac mv benx haaix nyungc. Mv baac maaih mienh naaic mv duqv. Gaav ndau wuov nyei 100 taux ziangh hoc yaac oix zuqc jaauv aqv. Mv jaauv nor ziouc yiem hnyouv ndau wuov hnamv muonc aqv. M'dauh juoh, m'dauh baeqv, m'dauh naaic hnyouv mv zingx, laengz ziangx waac bun yie gorngv, gaav mingh buangv hlaax yie jaauv meih aqv oc. Buangv hlaax yaac maiv jaauv, i hlaax yaac maiv jaauv, buo hlaax yaac maiv jaauv, hnangv haaix nor? Se gorngv funx cien jienv nor, mbuo corc aengx nyaangc duqv, aengx nzie duqv nyei. Mv baac zinh nyaanh gauh funx gorngv zinh nyaanh gauh jienv cien-ceqv nor, guangc mv duqv aqv. Taux ziangh hoc mv duqv nor, mbuo nyei hnyouv mun aqv, mbuo kouv aqv. Mbuo buatc wuov dauh mienh yaac haih bungx zingh gong-gaangc mangc ninh aqv. Ndau wuov nyei haih njaangh m'zing mangc ninh aqv. Buatc ninh ndau wuov nyei, buatc buangh zuqc ninh nor, mbuo yiem hnyouv naaic mbuo zungv daauh nyungc mbuo hnamv, meih qiemx jienv zaeqv yie, meih gaav liuz nyei zaeqv wuov, meih corc mv jaauv. Mbuo buatc dauh mienh nyei hmien liemh zeih zoux jangx taux zaeqv mi'aqv. Liemh zeih jangx taux ninh qiemx zaeqv yie wuov, ninh maiv jaauv. Cien zungv la'kuqv mi'aqv, ganh nyungc zungv la'kuqv mi'aqv, dorh zaeqv daaih ndaangc. Weic zuqc ninh qiemx jienv mbuo, deix zinh nyaanh longc jienv haic bun mbuo. Mbuo mv haih guangc mv duqv. Zuov taux ninh jaauv deix nyaanh bun mbuo, mbuo cingx daaih aengx longc jienv wuov norm cien daaux nqaang nzuonx. Se gorngv ninh mv jaauv bun mbuo nor, wuov norm cien naaic mbuo zungv haiz maiv oix nyiemc ninh aqv. Dauh mienh naaic hnyouv mv zingx, zungv maiv oix nyiemc ninh aqv. Ni, Yie dorh mbuo hnamv, zinh nyaanh caux cien haaix nyungc gauh longc jienv? Yietc dauh mienh dau caux yietc dauh mienh dau mv fih hnangv. Maaih deix zinh nyaanh nyei jauv gengh jienv haic, daan gaav zaeqv mv jaauv nzuonx hnangv da'nyeic hnoi, maaih deix naaic za'gengh baac baac pienx. Maaih deix naaic maaih nyei, gaav daaih mbuo zungv duqv, zungv maaih nyaanh aqv, zungv mingh longc naaiv longc wuov nyei, mv baac laengz ziangx zaeqv liuz mv jaauv. Hnangv naaic zoux bun dongh wuov zaeqv Ziouv wuov dauh ndortv hnyouv mbuo, zoux bun zaeqv Ziouv wuov dauh mangc mv jiex mbuo, zoux bun mbuo nyei cien waaic mi'aqv. Ninh maaih mienh gorngv, mv gunv lorqc, yie mv gunv lorqc, ninh maiv nyiemc yie yaac baac, ninh maiv funx yie benx ninh nyei muoz-doic yaac baac, yie mv gunv lorqc. Maaih mienh haih hnangv naaic funx, maaih mienh haih hnangv nor hnamv. Hnangv naaic yie cingx daaih naaic gaax mbuo, zinh nyaanh caux cien haaix nyungc gauh longc jienv bun mbuo? Naaiv mbuo mv haih gorngv sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh. Zinh nyaanh nyei jauv haih zoux bun sienx nyei mienh, sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh yaac haih maaih hnangv nor nyei. Sienx Ziouv nyei mienh yaac haih maaih longc, haih funx zinh nyaanh gauh jienv gauh jaaix mbuo nyei cien-ceqv. Maaih mienh yaac funx cien-ceqv gauh longc jienv gauh jaaix mbuo nyei zinh nyaanh. Benx yietc nyungc waac naaic bun mbuo. Jiex mingh da'nyeic joux waac naaic taux zinh nyaanh nyei jauv, aengx caux jienv borqv jienv hnamv mingh. Zinh nyaanh mbuo hnamv daaih ceix cien ceix ceqv faaux fai? Zinh nyaanh caeqv cien caeqv ceqv. Zinh nyaanh ceix cien fai zinh nyaanh caeqv cien? Se gorngv mbuo mangc mbuo hnamv taux mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei nziaauc doic, dongh wuov zinh nyaanh mv bieqc mbu'ndongx nyei ziangh hoc, meih zoux longx bun yie, yie zoux longx bun meih, meih hnamv yie, yie hnamv meih, maaih hnyouv meih taan bun yie nyanc, yie maaih hnyouv yie taan bun meih nyanc. Domh nzoih zoux longx buic gong jaauv gong, juangc dorngx yiem maaih baengc laanh goux laanh, laanh nzie laanh. Mv baac yietv maaih ndau wuov nyei zinh nyaanh yiem mbu'ndongx daaih, maaih zinh nyaanh benx ndau wuov jauv-louc. Mbuo dorh zinh nyaanh daaih zoux cuotv jauv-louc liuz, zinh nyaanh haih ceix cien ceix ceqv hnangv ninh mbuo jomc nyei ziangh hoc, mbuo taan deix zinh nyaanh mingh bun ninh mbuo. Ninh mbuo mv maaih nyanc mv maaih hopv nyei ziangh hoc, mbuo ndau wuov nyei mbuo gaav deix zinh nyaanh bun ninh mbuo, gaav bun ninh mbuo liuz mbuo yaac mv longc leiz. Dinh hnoi ninh mbuo lorz duqv ninh mbuo maanc jaauv. Hnangv nor nor ziouc ceix cien faaux mi'aqv. Mv dauh mienh gengh maaih lamh bangc aqv. Yie doh naanc yie kouv nyei ziangh hoc ninh gaav bun yie nyanc, gaav bun yie longc. Yie zungv ndau wuov nyei mv maaih nyaanh jaauv bun ninh, mv baac ninh nzie yie jiex hnyangx nyei, horpc zuqc longc leiz zinh ninh yaac mv longc. Ninh gengh hnyouv longx gau, zoux duqv longx gau bun yie. Ceix cien faaux mi'aqv, ceix cien ceix ceqv faaux mi'aqv. Mv baac maiv horpc hnyouv yiem zinh nyaanh nyei jauv, maiv buangv hnyouv yiem zinh nyaanh nyei jauv, caeqv cien caeqv ceqv camv gau. Yie buatc, maiv dungx corc mv zeiz haiz mienh gorngv hnangv. Yie ganh yiem m'zing buatc, yie ganh yiem m'zing buatc maaih yietc biauv mienh, ninh mbuo maaih muoz-doic camv nyei. Mv dauh m'jangc dorn ninh maaih fu'jueiv camv nyei, maaih dorn maaih sieqv camv nyei. Maaih ziangh hoc naaic ninh caux ninh nyei dorn gapv zunv daaih, dorn-diex doic gapv zunv daaih ndouv zinh, cou hoc ndouv jatv, hi hi ha ha nyei jatv. Oix, ndouv mingh ndouv daaih nor, aav dangh ndouv wuov nyei, meih ndouv duqv yie nyei nyaanh, yie nyei nyaanh ndortv. Muoz-doic i muoz, buo muoz, biei muoz, biaa muoz, haih maaih nzaeng jaax. Mienh maaih maengh maaih hmuangx nyei nzaeng jaax mi'aqv. Aav deix maaih deix dorn caux diex nzaeng jaax mi'aqv. Laaix ndouv nyaanh jiez gorn ndouv zoqc nyei, ndouv deix dien hnangv, ndouv nziaauc, maiv maaih hnyouv zoux. Ih hnoi mv deix i ziex muonz maiv maaih hnyouv zoux, daaih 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 gapv zunv doic ndouv wuov nyei. Mbuo gorngv ndouv paaiv dongh wuov ninh mbuo zoux benx zengh ngaengc daaih. Mbuo ndouv wuov mienh waac liemh hiuv duqv gorngv hnangv nor heuc, janx gorngv ndouv wuov, zuotc janx waac gorngv ndouv paaiv. Daaih nyienz nziaauc haih ndouv wuov ndoqc haic. Nyienz naaiv maah, nyienz mingh nyienz daaih aav dangh aqv, nzaeng benx jaax mi'aqv. Muoz-doic njutc tin njutc deic nyei nyuotv buoz-juonh daaih, hlaau jiex ndouv wuov ba'se zaux daaih, meih oix dueiv yie, yie oix dueiv meih. Zinh nyaanh haih ceix cien fai zinh nyaanh haih caeqv cien, caeqv ceix. Hnangv nor, yie dorh deix i joux waac-corngh daaih bun mbuo. Aengx fih hnangv nyei, ndau wuov nyei dorh mbuo daaih hnamv taux corngh taux zinh nyaanh nyei jauv. Ndaangc mbuo bieqc mingh mangc muonc, corngh taux zinh nyaanh nyei jauv-louc. Zinh nyaanh ndongc haaix longc jienv bun mbuo baamh mienh? Da'yietv joux waac naaic, zinh nyaanh ndongc haaix longc jienv bun mbuo baamh mienh? Mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh nyei fai? Baamh mienh, meih caux yie mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh nyei fai? Zinh nyaanh ndongc haaix longc jienv bun mbuo? Naaiv benx yietc joux domh waac naaic bun mbuo. Se gorngv mbuo dau mv deix buo joux waac naaic naaiv, mienh muoz doic caux jienv yie mangc naaiv. Mbuo dau mv deix waac naaic mingh haaix bung naaic, zungv biux mengh taux zinh nyaanh ndongc haaix longc jienv bun mbuo. Da'nyeic joux waac naaic, zinh nyaanh ndongc haaix longc jienv bun hmuangv doic. Da'yietv joux waac naaic se jangv nyei pou-tong mbuo baamh mienh, zinh nyaanh ndongc haaix longc jienv bun mbuo baamh mienh. Da'nyeic joux gunv zoux gunv bieqc fatv mbuo, zinh nyaanh ndongc haaix longc jienv bun hmuangv doic. Hmuangv doic qiemx zuqc zinh nyaanh nyei fai? Zinh nyaanh longc jienv bun hmuangv doic nyei fai? Ndongc haaix longc jienv? Longc jienv ndongc haaix camv? Naaiv ninh yaac benx waac naaic bun mbuo. Da'faam joux waac naaic se zinh nyaanh maaih haaix nyungc qaqv gunv taux hmuangv doic nyei cien. Aengx jangx mbuo gorngv taux zinh nyaanh maaih qaqv ndongc haaix camv gunv taux hmuangv doic nyei cien. Yie dorh mienh maaih mbenc taux yietc doix mienh dorng jaa nyei jauv. Ndaangc ninh mbuo dingc hnyouv dorng jaa beiv hnangv ninh mbuo dorn caux sieqv hnamv doic. Dorn caux sieqv hnamv doic, domh mienh diex maac gorngv ziangx cien mi'aqv. Gorngv ziangx cien, nyiemc ziangx cien mi'aqv. Dingc jienv gorngv hnangv norm hnyangx hnangv norm hlaax wuov oix mbenc cing-jaa. Ndaangc yie mbuo nyei jiu-baang, ndaangc yie mbuo tengx ninh mbuo gapv huon, hnangv nor ninh mbuo oix zuqc daaih hoqc caux yie. Oix zuqc daaih hoqc caux yie maaih naaiv 14, maaih 14 zaang. Yie fiev yietc buonv sou maaih 14 zaang. Ninh mbuo oix zuqc caux yie hoqc dorng deix 14 zaang. Liuz aeqv, hoqc dorng mingh, i hmuangv, mv gaengh benx i hmuangv, hoqc dorng mingh dorn caux sieqv corc zei ndo wuov nyei bieqc hnyouv doic nzengc mi'aqv, corc laengz ndo wuov nyei dorng jaa nyei nor, wuov nzunc naaiv yie mbuo mbenc daaih tengx ninh mbuo gitv huon. Aeqv, zinh nyaanh nyei jauv naaiv benx yietc joux waac naaic ndo haic yie naaic ninh mbuo. Yie naaic taux dorn caux sieqv, mv bun ninh mbuo juangc jienv dau, bun waac naaic dorn fiev njiec. Zinh nyaanh maaih haaix nyungc eix leiz bun meih? Zinh nyaanh ndongc haaix longc jienv bun meih? Meih hnangv haaix nor buatc zinh nyaanh longc jienv nyei jauv? Meih hnangv haaix nor funx zinh nyaanh yiem meih nyei maengc? Meih hnangv haaix nor dorh zinh nyaanh daaih longc yiem dorng jaa nyei jauv? Dorn dau, oix zuqc dau mv deix waac bun yie. Liuz aeqv, sieqv fih hnangv nyei lengc jeiv nyei dau, mv bun buatc, yaac mv bun juangc jienv caangh laangh. Gorqv-mienh dau gorqv-mienh nyei, dau daaih bun yie, liuz zuov taux ninh mbuo i dauh zueiz jienv buangh yie nyei ziangh hoc, yie cingx daaih dorh ninh mbuo nyei waac-dau fai ninh mbuo porv mengh nyei waac zorqv daaih taan jienv nqaengc nyei bun ninh mbuo i dauh buatc. Da'yietv, bun dorn gorngv dongh wuov ninh fiev njiec nyei. Yie mv gaengh doqc mv zoux haaix nyungc, bun dorn gorngv dau dongh joux waac. Liuz sieqv muangx hnangv duqv klo, meih kungx muangx hnangv. Meih yaac mv haih gorngv, gorngv meih zuqc fai dorngc hnangv naaiv zoux naaic mv zeiz mv horpc, meih mv gorngv, muangx hnangv. Muangx bieqc hnyouv, muangx gaax ninh oix haaix nyungc, muangx gaax ninh nyei mbaeqc naaic mingh haaix bung, muangx gaax ninh nyei mauv haaix nyungc, muangx gaax ninh mborqv jaax-zinh yiem zinh nyaanh ndongc haaix camv ndongc haaix hniev. Liuz bun dorn wuov dauh gorngv, gorngv ziangx mingh, bun sieqv wuov dauh gorngv. sieqv dauh fiev njiec nyei jauv gorngv cuotv daaih, doqc cuotv daaih, dorn zueiz jienv ceng-ceng nyei muangx, mv dungx ko lo, mv dungx naaic, mv dungx mingh laanh. Muangx wuov dauh m'sieqv dorn gorngv taux, dau taux mv deix zinh nyaanh nyei jauv. Gorqv-mienh gorngv gorqv-mienh nyei buonc daaih liuz, nzuonx yie naaic gaax ninh mbuo, ei wuov dauh m'jangc dorn gorngv daaih nyei waac, meih zipv duqv nyei fai? Meih bieqc hnyouv ninh gorngv nyei jauv meih zipv duqv nyei fai? Liuz wuov nzunc naaiv hnamv dorngx zipv mv duqv, cingx daaih maaih dorngx gorngv naaic, naaic jienv mingh, naaic jienv mingh, bun qangx gorngv aqv. Liuz fih hnangv nyei aengx naaic dorn, sieqv hnangv nor buatc, sieqv hnangv nor funx zinh nyaanh, meih hnamv daaih hnangv haaix nor? Meih zipv duqv nyei fai? Aeqv, bun qangx i dauh. Daan yiem norm dorngx naaic hnangv. Daan naaic norm dorngx naaic hnangv, maaih deix zungv buatc fih hnangv. Buatc fih hnangv liuz aeqv, zungv oix zuqc dingh njiec, hietv njiec. Gaengh gorngv haaix nyungc aqv. Bun dorn nzengc mingh hnamv, bun sieqv nzengc mingh hnamv. Diuh nzunc aengx buangh, diuh nzunc aengx buangh nyei ziangh hoc aengx dorh deix jauv daaih hnamv. Se gorngv kungx daan zinh nyaanh hnangv gorngv ndortv ndoqv nor, meih mbuo cing-jaa wuov dingh njiec, duqv gaengh gorngv mi'aqv. Mv gaengh gapv huon aqv, gapv huon hnoi wuov hietv njiec, mv gorngv mingh aqv. Naaiv zinh nyaanh benx yietc norm houx-dauh hnangv, corc maaih aengx maaih ganh nyungc camv gau, 14 norm houx-dauh. 14 norm houx-dauh dongh yie dorh ninh mbuo mangc taux. Hnangv naaic se mbuo deix mienh muoz, se gorngv mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei zorng-mbenc mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, maaih yietv maaih nyeic nyei zorng-mbenc mbuo nyei wuov jiu-baang mienh, ndaangc ninh mbuo dorng jaa nor, mbenc ziangx ninh mbuo nyei hnyouv liuz, taux ziangh hoc ninh mbuo za'gengh caux zinh nyaanh m'nqorngv nqaapv jaax maaih sic benx cuotv daaih aqv. Wuov zanc ninh mbuo jangx taux zinh ndaangc ninh mbuo duqv laengz liuz waac. Zinh ndaangc ninh mbuo nyunc gorngv, yie laengz zipv nyei, wuov dauh laengz zipv nyei, wuov dauh laengz zoux ei, dauh laengz zoux ei nyei. Mbenc ninh mbuo nyei hnyouv ndaangc, liuz taux ninh mbuo buangh zuqc wuov norm qangx aeqv, hungh hec gorngv waac. Mv zeiz mbuo mv mbenc ninh mbuo, meih hnamv yie hnamv meih, hnamv aqv, qam jienv doix longx doix aqv. Mv gorngv yietc zungv mv zorng-mbenc mv deix jauv-louc. Mv maaih yietc nyungc mbenc ninh mbuo. Liuz dorng jienv jaa, maaih wuov nyungc benx cuotv, wuov nyungc benx cuotv, mv hiuv duqv hnangv haaix nor bun jaiv, mv hiuv duqv hnangv haaix nor bun jaiv aqv. Kungx nzaeng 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 hnangv. Za'naaic nzaeng gau, maiv haih horpc doic, maeqv doic bun nqoi. Dorh mbuo daaih mangc ndau wuov nyei, hnangv jaax internet zoux gong maiv nangc henv nor, jangx buatc ndau wuov nyei maengh dangh. Gorqv-kaeqv laai aqv, haiz yie nyei fai? Fin-saeng aac, haiz nyei oc. Haiz oc, jangx mv haiz oc. Haiz nyei oc, jangx mv baac haiz nyei. Ok, laengz zingh. Weic zuqc yie buatc ndau wuov, yie nyei buonc maengh dangh hnangv jaax wuov internet ninh dangx mingh nor. Laengz zingh, laengz zingh laai mbuo. Hnangv nor, dongh mv deix buo joux waac naaic bun mbuo hnamv zinh nyaanh ndongc haaix longc jienv bun mbuo baamh mienh. Liuz aqv, deix mbuo porv mengh jienv mingh nor, ninh cuotv nqaengc jienv daaih aqv. Zinh nyaanh ndongc haaix longc jienv bun hmuangv doic. Liuz aeqv, zinh nyaanh maaih haaix nyungc qaqv gunv taux hmuangv doic nyei cien. Yie dorh waac naaic waac corng daaih bun mbuo camv nyei. Jiex mingh gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv-louc. Meih hnamv daaih butv-zoih nyei mienh, butv-zoih mienh nyei hmuangv doic gauh maaih longx nyei cien fai? Mbuo juangc jienv hnamv mangc gaax. Ninh mbuo butv-zoih mienh, mbuo heuc ndau wuov butv-zoih mbuov fai maaih zinh maaih nyaanh mbienc nyei mienh, ninh mbuo hmuangv doic naaic gauh longx fai? Auv caux nqox gauh mv nzaeng jaax fai? Nqox caux auv gauh mv nzaeng jaax, gauh mv maaih sic fai? Domh mienh caux fu'jueiv gauh horpc doic fai? Weic zuqc maaih zinh maaih nyaanh camv aqv. Liuz aeqv, hnangv naaic butv-zoih mienh nyei hmuangv doic naaic gauh mv nzaeng jaax fai? Gauh mv maaih la'nyauv nyei sic fai? Ninh mbuo gauh maaih longx nyei cien fai? Fai butv-zoih nyei mienh maaih zinh maaih nyaanh camv daaih corc laaix zinh nyaanh gauh nzaeng jaax camv. Meih yaac nzauh heix yie longc camv, yie yaac nzauh heix meih longc camv. Meih yaac mv haih zanv, yie yaac mv haih zanv. Fai meih mingh domh longc, meih yaac mv mbuox yie, yie mingh domh longc, yie yaac mv mbuox meih fai? Mbuo hnamv daaih butv-zoih mienh nyei hmuangv doic gauh maaih longx nyei cien, gauh mv nzaeng jaax, gauh mv maaih la'nyauv nyei sic fai? Ninh mbuo nyei cien naaic corc gauh longx bun doic fai? I hmuangv gauh nitv doic, domh mienh caux fu'jueiv gauh hnamv jaax fai? Benx yietc joux waac corngh bun mbuo. Jiex mingh, meih hnamv daaih mienh jomc mienh nyei hmuangv doic gauh maaih longx nyei cien fai? Wuov nzunc mbuo hnamv mangc gaax, dongh wuov jomc nyei mv zeiz butv zoih nyei mienh, ninh mbuo zinh nyaanh mv mbienc, zinh nyaanh aqc nyei. Hnangv naaic ninh mbuo gauh maaih la'nyauv nyei sic fai? Ninh mbuo gauh maaih fih-nzaeng fai? Ninh mbuo gauh maaih fih-caengx fai? Hmuangv doic gauh mv horpc fim, gauh ndau wuov mv dongh eix fai? Fai zinh nyaanh zoqc nyei mienh, ninh mbuo mv zuqc dorh hmuangv, ninh mbuo mv zuqc dorh zinh nyaanh daaih benx sic nzaeng. Hnangv Janx-Taiv waac, mv zuqc dorh daaih benx ปัญหา, mv dorh daaih benx ndau wuov sic dauh, ndau wuov guaix nyei jauv nzaeng, weic zuqc mv maaih camv, zornc duqv mbu'ziex longc, longc mbu'ziex hnangv. Liuz aeqv, ndau wuov nyei meih yaac mv zeiz heix yie longc gauh camv, yie yaac mv zeiz heix meih longc gauh camv, meih yaac mv zeiz heix yie pienx, mv zeiz heix meih pienx, weic zuqc maaih daaih gaux mbuo longc hnangv. Hnangv nor naaic zoux bun mbuo nyei cien corc gauh longx fai? Zoux bun mbuo corc gauh maaih lamh hnamv jaax fai? Maaih nyanc mbuo juangc jienv nyanc, ngorc mbuo juangc jienv ngorc, mv maaih mbuo domh nzoih juangc jienv mingh zornc, domh nzoih juangc jienv mingh bietv. Hnangv nor gauh longx fai? Jiex daaih aengx maaih yietc joux waac naaic bun mbuo. Zinh nyaanh hnangv haaix nor fongv fai baeng hmuangv doic? Yie longc i joux waac. Zinh nyaanh hnangv haaix nor fongv mbuo guangc, fongv hmuangv doic, ndau wuov nyei weic yie funx zinh nyaanh nyei jaax-zinh, weic yie mauv zinh nyaanh nyei hnangv haaix nor buatc ndau wuov nyei guinh mingh guinh daaih, guinh mingh guinh daaih deix ndau wuov nyei, tov zuiz. Maaih qangx haiz internet zoux gong, hopv deix dien mv baac hitv haiz nyei oc, saeng. Laengz zingh. Mienh muoz daux gaux oc. Mbuo hnamv daaih ndau wuov nyei zinh nyaanh fongv hmuangv doic leih jaax go jienv mingh fai, fai zinh nyaanh baeng mbuo daaih nitv fatv doic? Zinh nyaanh ninh maaih norm qaqv, mienh muoz. Tov bun mbuo duqv hiuv gorngv zinh nyaanh za'gengh haih hnangv naaic. Ninh haih fongv mbuo nzaanx, haih fai haih baeng mbuo zunv daaih, haih gapv mbuo zunv daaih. Zinh nyaanh fongv mbuo nzaanx fai zinh nyaanh gapv mbuo zunv daaih? Zinh nyaanh fongv mbuo nzaanx fai zinh nyaanh gapv mbuo zunv daaih? Yiem deix wuov dauh mienh hnangv haaix nor funx, zinh nyaanh ndongc haaix longc jienv bun ninh. Ih jaax hnoi yie gengh buatc camv haic. Zinh nyaanh haih benx qaqv fongv hmuangv doic nzaanx mingh fai, fai haih baeng mbuo, haih hlaau mbuo zunv daaih, aengx hlorv mbuo zunv daaih. Yiem deix yietc dauh mienh, yietc dauh mienh hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux zinh nyaanh nyei jauv. Yie dorh mbuo mangc mv norm qorng-zeiv. Mv norm qorng-zeiv se deix bieqc nor leiz-baaix mbuo daaih aengx gorngv muonc jienv, muonc jienv mingh. Ih muonz yie mv gorngv muonc, fai ih ndorm naaiv yie mv gorngv muonc. Mv baac dorh mbuo mangc taux mv norm faam-gorqv. Mv norm faam-gorqv naaiv ninh maaih fih fih ndongc ndongc, fih lomh, fih jangv fih nqitv nzengc. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix bieqc hnyouv zinh nyaanh nyei jauv ndo mingh, haih tengx mbuo bun dunx duqv la'nyauv nyei sic yiem zinh nyaanh nyei jauv nor, mbuo oix zuqc i hmuangv domh mienh fu'jueiv juangc jienv bieqc hnyouv taux mv norm faam-gorqv nyei nyungc zeiv. Zinh nyaanh se gauh camv mbuo hnangv haaix nor funx jaax-zinh bun ninh, mbuo hnangv haaix nor bun qaqv ninh. Zinh nyaanh nyei jauv maaih qaqv nyei jauv gengh camv gau. Zinh nyaanh nyei qaqv naaic camv haic, maiv lamh dorngx gorngv aqv, mienh muoz, maiv lamh dorngx beiv. Zinh nyaanh nyei qaqv naaic henv gau, maiv lamh dorngx beiv. Deix mbuo daaih aengx mangc muonc taux zinh nyaanh nyei qaqv yiem naaic. Mv baac yietc zungv se yiem mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo nyei sienx fim naaiv benx gorn-ndoqv. Mbuo nyei sienx fim Yiem Ging-Sou, mbuo nyei sienx fim yiem Tin-Hungh aeqv, tengx mbuo bieqc hnyouv, tengx mbuo haih nziang, haih nziang duqv haih dorh daaih ndau wuov bun ninh doix-dangc yiem mv deix buo yiemc fai mv deix buo nyungc, yiem mv deix buo norm gorqv naaiv. Da'yietv norm gorqv se zorn bieqc. Zorn bieqc. Tin-Hungh bun qaqv bun za'eix mbuo, mbuo horpc zuqc longc duqv horpc za'eix mingh zornc zinh nyaanh bieqc. Naaiv daaih benx mbuo nyei gong, oix zuqc zoux nyei. Mv baac aa deix yie dorh mbuo hnamv gauh muonc, dorh mbuo mangc gauh muonc taux naaiv. Zornc bieqc jiex mingh aeqv, longc cuotv. Da'faam aeqv, siou liouc. Zinh nyaanh daaih yiem mv deix buo norm dorngx hnangv, yiem mv deix buo caax hnangv, mv maaih ganh nyungc aqv. Mv maaih ganh nyungc aqv. Zornc bieqc, longc cuotv, siou liouc. Mv deix buo norm gorqv huing jienv ga'nyiec, aeqv, sienx fim yiem mbu'ndongx. Aa deix bieqc norm leiz-baaix yie daaih dorh mbuo mangc muonc taux mv deix faam gorqv taux zinh nyaanh nyei jauv-louc. Zinh nyaanh benx yietc nyungc longc jienv nyei buoqc zaangc maengc bun taux mbuo Giduc mienh. Mbuo gorngv taux buoqc zaangc maengc, Meiv Guoqv nyei waac heuc worship. Zinh nyaanh nyei jauv benx yietc nyungc biux mengh mbuo nyei sienx fim, biux mengh mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Zinh nyaanh dorh daaih tengx mbuo ndorqc yiem ziex norm dorngx camv gau, tengx mbuo ndorqc camv gau yiem seix zaangc. Yietc nyungc mbuo haih dorh zinh nyaanh daaih ndorqc duqv. Wuov dauh mienh ndongc haaix hnamv Tin-Hungh, wuov dauh mienh ndongc haaix bungx hnyouv Tin-Hungh, wuov dauh mienh ndongc haaix ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, yietc zungv deix naaiv mbuo dorh zinh nyaanh daaih ndorqc. Hungh heic nyei ndorqc wuov dauh mienh nyei maengc. Zinh nyaanh benx yietc nyungc nziqv mbuo haih dorh daaih ndorqc mienh nyei sienx fim. Ganh nyungc mbuo zungv corc aqc duqv ndorqc, ganh nyungc corc zeiz aqc duqv beiv, mv baac mbuo mangc wuov dauh mienh, ninh liuc leiz zinh nyaanh nyei jauv benx yietc nyungc nziqv mbuo ndorqc taux ninh nyei sienx fim, biux mengh taux ninh nyei buoqc zaangc maengc. Aa deix mbuo ndau wuov gorngv muonc deix taux norm dorngx. Jiex daaih, zinh nyaanh biux mengh haaix nyungc longc jienv jiex nyei qaqv bun laanh baav mienh. Zinh nyaanh zungv oix biux mengh haaix nyungc longc jienv bun wuov dauh lov. Zinh nyaanh longc jienv ndongc haaix bun wuov dauh mienh, m'jangc dorn fai m'sieqv dorn. Mbuo haih dorh zinh nyaanh daaih hlaau ndorqc yietc dauh mienh nyei sienx fim, yietc dauh mienh funx haaix nyungc longc jienv mv longc jienv bun ninh. Da'faam, zinh nyaanh benx maaih lamh longc haic nyei jaa-sic, tengx mbuo ndorm muonz nyei maengc caux zunh kuv fienx nyei gong. Zinh nyaanh mv zeiz waaic. Zinh nyaanh naaiv maiv zeiz waaic. Zinh nyaanh maaih longx haic nyei qaqv. Zinh nyaanh benx yietc nyungc maaih lamh longc haic nyei za'eix. Weic hnangv nor, Tin-Hungh cingx daaih bun baamh mienh maaih cong-mengh hnamv duqv cuotv mbenc zinh mbenc nyaanh. Se gorngv Tin-Hungh mv oix bun mbuo ndau wuov haih mbenc zinh nyaanh daaih longc yiem ndorm muonz mbuo nyei maengc nor, ninh mv bun za'eix mbuo mbenc cuotv aqv. Mbuo daaih hnamv dingh nyungc mbenc dingh nyungc hnangv, mbuo mv duqv za'eix mbenc cuotv naaic aqv. Zinh nyaanh nyei jauv, Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv njiec yiem zinh nyaanh nyei. Se gorngv horpc, yietc zungv naaic yiem mv deix buo norm gorqv naaiv, yiem mv deix faam gorqv naaiv. Mbuo mv maaih zinh, mv maaih nyaanh, maaih ziex nyungc mbuo gengh mv haih zoux. Nyanc hopv, dorngx dauh, lui-houx buang sin, dangh douz, kuv fienx nyei gong, nyungc-nyungc ziex nyungc naaiv, mbuo yiem jienv norm baamh gen, zinh nyaanh benx yietc nyungc jaa-sic. Mienh muoz-doic buatc yie longc jaa-sic oc. Meiv Guoqv nyei waac heuc tool. Tool se nyungc jaa-sic mbuo longc zorc naaiv zorc wuov, nyungc waaic mbuo dorh mingh zorc, nyungc waaic mbuo niouv niouv ding zorc wuov, naaic benx yietc nyungc jaa-sic. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv taux zinh nyaanh benx jaa-sic bun mbuo longc mbienc yiem mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei ziangh maengc weic kuv fienx nyei gong nor, haih tengx duqv mbuo bieqc hnyouv zinh nyaanh nyei qaqv, zinh nyaanh nyei za'eix camv nyei yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor, yie dorh mbuo daaih mangc yietc yiemc ndo wuov nyei, yiem naaiv yie nyei fangx, yie nyei fangx torngv zuqc deix mi'aqv nor, yie ganh mangc mv deix, yie mborqv daaih mv deix nzaangc mv nangc nzoih aqv. Gorqv-kaeqv haih tengx yie zorqv cuotv yie nyei, ok, laengz zingh, laengz zingh gorqv-kaeqv. Ok. Hnangv nor mbuo daaih juangc jienv ndo wuov nyei mangc taux mv deix Ging-Sou nyei waac liuz aeqv, mbuo dangh mbuo oix ndo wuov dingh njiec liuz aeqv, bieqc leiz-baaix mbuo aengx borqv mingh. Mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou nyei waac, Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 6 caux 10 yiemc. Naaiv benx mbuo nyei, janx waac gorngv main text, mbuo nyei longc yiem mv norm ndo wuov mv diuh ndiouh nyei Ging-Sou waac gorngv taux mbuo zinh nyaanh yiem mv deix naaiv da'luoqc diuh ndiouh nyei Ging-Sou waac. Ging-Sou gorngv, haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Da'luoqc yiemc naaiv longc jienv gau bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Longc jienv haih bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Maaih mienh kungx ndo wuov doqc mingh liuz aqv, ninh mbuo mangc bieqc ganh yiemc nyei hniev-soux, ninh mbuo dorh ganh yiemc nyei hniev-soux daaih longc. Mv baac longc jienv, yietc zungv longc jienv fih hnangv nyei. Ging-Sou nyei waac longc jienv fih hnangv nyei, mv baac yietc norm dorngx longc jienv bun mbuo se da'luoqc yiemc. Haaix dauh? Weic zuqc mv zeiz dauh dauh, maiv zeiz dauh dauh. Tin-Hungh hiuv nyei mv zeiz dauh dauh. Baulo fiev mv deix fienx bun Ti^mo^tai, ninh hiuv duqv nyei yiem wuov norm jiu-baang nyei mienh mv zeiz dauh dauh. Singx Lingh bun Baulo fiev mv deix waac maaih eix leiz. Haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Dongh naaiv naaiv mbenc mbuo nyei hnyouv taux mbuo benx butv zoih mienh fai mbuo ndongc haaix butv zoih fai mbuo ndongc haaix jomc. Mbuo ndongc haaix butv zoih fai mbuo ndongc haaix jomc yiem deix mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Da'cietv yiemc, mbuo maiv duqv dorh haaix nyungc bieqc naaiv norm baamh gen. Mbuo cuotv baamh gen yaac, mbuo cuotv baamh gen yaac haih dorh haaix nyungc mingh. Se horpc zuqc benx wuov waac naaic, maaih jienv wuov norm waac naaic nyei, mv baac mv duqv an waac naaic. Ging-Sou mv duqv an waac naaic, mv benx haaix nyungc. Da'betv yiemc, hnangv naaic da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, oix zuqc buangv hnyouv aqv. Mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hlopv jienv. Ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo ei camv nyungc hngongx haic, haih hoic mienh nyei za'eix. Ninh mbuo ziouc zuqc ndortv nzengc, qui nzengc. Da'ziepc yiemc, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se hnangv, se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh mauv nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo nyei sienx, leih ninh mbuo sienx nyei jauv ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Se gorngv mbuo caeqv muonc mv deix Ging-Sou maaih camv gau yiem naaiv njaaux mbuo gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv. Aeqv, yie doqc benx ndau wuov mbuo nyei dengv nyei Ging-Sou nyei gorn-ndoqv ndaangc, deix mbuo daaih lorz qangx mangc muonc mingh, mbuo mv gaengh haih duqv caeqv muonc mv deix jauv. Diex hnoi mbuo daaih caeqv muonc. Yiem naaiv yie dorh mbuo mangc deix fangx zeiv. Zinh nyaanh benx yietc nyungc domh qaqv, dongh haih ceix mienh nyei maengc wuonv faaux fai caeqv mbaang waaic hmuangv doic nyei gorn-ndoqv. Jangx mbuo mangc Ging-Sou, Yie mv gaengh duqv caeqv muonc, mv gaengh duqv porv mengh muonc mv deix Ging-Sou. Mv baac maaih camv mienh mbuo zungv bieqc hnyouv deix Ging-Sou nyei waac camv nyei. Mbuo haiz mienh zunh jiex doz maaih deix mbuo mingh dorh mv deix Ging-Sou mingh njaaux mingh taan jiex bun ganh dauh nyei. Hlaau yiem mv deix biei biaa yiemc Ging-Sou se zinh nyaanh benx yietc nyungc domh qaqv, dongh haih ceix mienh nyei maengc wuonv faaux fai? Zinh nyaanh haih benx yietc nyungc domh qaqv caeqv mbaang waaic hmuangv doic nyei gorn-ndoqv. Caeqv mbaang waaic hmuangv doic nyei gorn-ndoqv. Dorh daaih beiv taux zinh nyaanh nyei qaqv nor, yie mv haih dorh mingh beiv ganh nyungc. Yie tov beiv taux ndau wuov yietc norm douz mbietc. Nyaanh nyei qaqv se hnangv yietc norm douz mbietc nor. Naaiv se mv zeiz Ging-Sou nyei waac, naaiv benx yie ganh nyei waac. Yie benx ndau wuov porv mengh nyei waac bun mbuo. Nyaanh nyei qaqv se hnangv yietc norm douz mbietc nor, haih tengx mbuo ziux njang, haih tengx mbuo jorm, maaih jorm maaih siouv, haiz kuh yiem ndau wuov juangv nyei ziangh hoc. Aa fai zinh nyaanh benx maaih nyei qaqv buov zieqc qui nzengc ziangh norm biauv. Yietc norm douz mbietc hnangv lorqc. Yietc norm douz mbietc hnangv. Yiem deix mbuo dorh norm douz mbietc mingh an haaix? Yiem deix mbuo hnangv haaix nor longc norm douz mbietc nyei qaqv? Ninh haih zoux bun mbuo jorm kuh yiem, buatc njang nqaengc, siouv, aa fai an maiv horpc dorngx, zieqc qui njang nzengc. Hnangv nyungc zeiv, diqv dien douz mbietc hnangv. Ziangh norm biauv mv gunv ndongc haaix hlo, aa dangh ninh daaih zieqc qui mbaang waaic nzengc mi'aqv. Hmuangv doic i hmuangv laaix zinh nyaanh maiv horpc jaax, maaih fih-nzaeng fih-caengx yiem zinh nyaanh hnangv. Dorngx dorh douz mbietc mingh an jienv mbiauh nqaauv, mingh an jienv wuov zaangh ndui gu'nguaaic. Aa dangh ninh zieqc jienv mingh, zieqc jienv mingh. Aa fai dorngx douz mbietc mingh buov zieqc yiem wuov coux, yiem wuov suangx. Aa dangh laaix zinh nyaanh nyei jauv zieqc suangx zieqc coux, aa dangh ziangh norm biauv zieqc waaic nzengc aqv. Mv gunv biauv ndongc haaix nzueic, gunv biauv ndongc haaix hlo, da'faanh douz yietv zieqc jienv mingh liuz, mbuo maiv haih donv ninh, donv ninh maiv njiec liuz, ziangh norm biauv ndongc haaix hlo ndongc haaix nzueic, daaih mangc jienv zieqc waaic hnangv. Mbuo buatc ziex norm hmuangv doic longx gau, gengh juangc jienv hnamv, juangc jienv ndau wuov ceix ziex nyungc yiem mbuo nyei laangz zaangc, yiem jiu-baang, yiem ziex norm dorngx longx gau, maaih lamh bangc maaih lamh hnamv gau. Oix zuqc duqv mbuo hiuv duqv laaix zinh nyaanh nyei jauv hnangv, zoux bun ninh mbuo ziangh norm hmuangv doic mbaang waaic nzengc, hnangv yietc norm douz mbietc mingh diemv zieqc an dorngc dorngx, zieqc qui waaic nzengc. Yietc norm douz mbietc mv daan zieqc wuov norm biauv, aengx laanh mboux, laanh zorng laanh liangx, laanh zieqc ziex norm biauv, ziex baeqv ziex cin norm biauv. Yietc norm douz mbietc cuotv daaih hnangv. Setv mueiz nyei waac bun mbuo taux zinh nyaanh. Zinh nyaanh se maiv zeiz waaic nyei ga'naaiv. Zinh nyaanh se benx mbuo baamh mienh qiemx zuqc. Mbuo qiemx zuqc haic, mienh muoz. Meiv Guoqv waac gorngv necessary fai necessity, benx mbuo qiemx zuqc da'faanh mbuo yiem norm baamh gen, mbuo caux mienh camv yiem nor, mbuo daaih qiemx zuqc aqv. Gorngv mbuo ganh lengv lengh nyei yiem yietc norm deic-bung nyungc-nyungc benx mbuo nyei nzengc nor, wuov nzunc naaic mbuo mv qiemx zuqc zinh nyaanh, weic zuqc mbuo mv zuqc dorh mingh tiuv yienc caux haaix dauh. Mv baac zinh nyaanh se benx mbuo baamh mienh qiemx zuqc nyei, longc weic maaiz maaic nyei jauv caux zorng-mbenc hmuangv doic ndorm muonz qiemx saaiv longc nyei jauv-louc. Dongh naaic hnangv, mv horpc zuqc maaih aengx qiemx zuqc gauh camv naaic. Se gorngv maiv maaih zinh nyaanh nor, wuov laanh mienh caux wuov biauv mienh zungv ndongc haaix maaih kouv hnyouv, hniev hnyouv, yaac aqc duqv yiem seix zaangc weic zuqc maaih ziex nyungc mienh maaih, mienh mv qiemx zuqc meih nyei, meih qiemx zuqc mienh nyei. Se gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc haih mingh tengx mienh yienc, tengx mienh tiuv duqv nor, mienh mv qiemx zuqc haaix nyungc mbuo nyei nor, mbuo daaih oix zuqc maaih zinh nyaanh mingh tengx ninh mbuo maaiz hnangv. Mbuo mv maaih zinh maaih nyaanh mingh maaiz, mbuo nyei ga'naaiv zic mv duqv ninh mbuo tiuv yienc bun mbuo nor, mbuo daaih noic mv duqv aqv. Ih jaax hnoi zinh nyaanh se benx yietc nyungc qaqv ndoh jienv caux gunv jienv mbuo baamh mienh. Zinh nyaanh benx yietc nyungc qaqv haih ndoh mienh, haih gunv mienh, haih wuonx jienv mienh, noic mv duqv cuotv. Mauv zinh mauv nyaanh nyei hnyouv zoux bun mienh maaih mueic jieqv nyei hnyouv, zoux bun mienh maaih ndouv zinh jiex daaih, zoux bun mienh maaih ndouv zinh, maaih pienx mienh, maaih luv mienh, maaih mborqv mienh, caux zoux hoic ziex nyungc. Hnangv nor mbuo buatc taux zinh nyaanh nyei qaqv. Liuz aeqv, mbuo bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih juangc jienv mangc muonc mingh. Laaih aac, tov juix ziangh hoc nzuonx bun meih. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux ih hnoi nyei hoc-dauh gengh maaih eix leiz oc. Laengz zingh nyei gorngv taux zinh nyaanh, zinh nyaanh nyei qaqv caux zinh nyaanh nyei gong. Se gorngv mbuo haih longc duqv horpc zinh nyaanh oc, zinh nyaanh se benx longx haic nyei, longx haic nyei, dongh haih tengx mbuo, haih ceix mbuo. Mv baac se gorngv mbuo longc maiv horpc zinh nyaanh, zinh nyaanh yaac hoic mbuo nyei maengc, hoic mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv naaiv nor, yiem mbuo ganh, yiem mbuo nyei hnyouv caux yie nyei hnyouv, mbuo hnangv haaix nor funx zinh nyaanh benx haaix nyungc, liuz mbuo hnangv haaix nor longc naaiv deix zinh nyaanh. Lengc jeiv nyei maaih zanc-zanc oc cuotv fienx daaih, maaih deix maaih i hmuangv nor, o, jomc nyei, ga'naanh nyei, oc, maiv zinh maiv nyaanh baac hnamv haic doic, maaih nyungc lai juangc jienv nyanc, oc, juangc jienv hopv, mv baac nqa'haav ninh mbuo maaiz ninh mbuo nyei lottery daaih oc, zuqc daaih duqv nyaanh camv gorx, mv nzunc aqv hnangv haaix nor, o, mv lauh aqv, guangc doic nyei oc, hnangv naaiv nor, mv lauh aqv, duqv nyaanh daaih, nyaanh benx gorn-baengx daaih naaic guangc hmuangv doic. Hnangv naaiv mbuo hnamv gorngv, mv deix i hmuangv ninh mbuo mv maaih nyaanh gauh longx, fai ninh mbuo maaih nyaanh gauh longx, nor bun cing gorngv ninh mbuo mv maaih nyaanh gauh longx oc, hnangv naaiv nor, nyaanh mv tengx ninh mbuo zaangv wuonv ninh mbuo maengc, zaangv wuonv ninh mbuo hmuangv doic. Liuz aengx mbuo buatc zanc-zanc oc cuotv fienx daaih, auv daix nqox weic longc nyaanh duqv nyaanh, nqox daix auv weic longc nyaanh weic duqv nyaanh. Nor nor, mbuo mangc gaax naaiv deix hmuangv doic gu'nyuoz ninh mbuo longc nyaanh daaih bun nyaanh zoux longx nyei sic fai zoux longx nyei gong fai caeqv waaic ninh mbuo. Hnangv nor bun cing gorngv mbuo maaih nyaanh fai mv maaih nyaanh gauh longx. Hnangv nor se gorngv maaih nyaanh camv, zoux waaic mbuo nyei maengc, zoux waaic mbuo nyei hmuangv doic nor, mbuo mv dungx maaih nyaanh camv gauh longx oc. Hnangv nor, hnangv nor maaih nyaanh camv nor, zorqv deix da'fien nor gauh longx oc. Mv dungx kungx siou jienv oc. Ov laah, yie maiv nyaanh, yie hiuv duqv nyaanh zoux waaic bun yie nor, yie hiuv maiv nyaanh aqv. Laah ga'hiuv duqv longx ni. Yie haiz ndau wuov meih zanc-zanc ngopv caux yie wuov. Laah oix longc nyaanh hnangv, laah hnangv zornc nyaanh nor, gorngv kouv haic nor ni. Hnangv nor, meih gorngv mbuox yie, yie gorngv haaix nzauc lorqc. Yie buatc fin-saeng gorngv, fin-saeng beiv yietc nyungc waac beiv, yie buatc za'gengh zien gorngv nyaanh fin-saeng beiv hnangv douz, o, za'gengh zoux ziex nyungc. Yie buatc za'gengh zien zien nyei, nyaanh za'gengh hnangv douz, hnangv mienh gorngv nziex nyaanh hnangv nor, yietc dauh hungh fai nyaanh benx yietc dauh ziouv, nyaanh benx haaix nyungc naaic, ninh mbuo daaih gorngv wuov Janx-Taiv nyaanh, Janx-Taiv naaiv ninh gorngv เงินเป็นพระเจ้า wuov oc. Gorngv nyaanh benx Tin-Hungh, hiuv oc, zoux duqv daaih longc nyaanh zoux. Nor mv baac zien maaih ziex nyungc nyaanh zoux maiv duqv. Mv baac fin-saeng gorngv nyaanh hnangv douz nor, za'gengh zien. Nyaanh naaic haih benx zoux bun mbuo hmuangv doic jorm, bun mbuo hmuangv doic siou, bun mbuo hmuangv doic kuh yiem kuh nyanc mv nzauh, maaih nyungc mbuo yaac maaih longc hnamv doic haaix laanh longc nyaanh zoux, longc nyaanh zoux mbuo nyei nouh, gunv mbuo nyei hmuangv doic, gunv mbuo nyei maengc lorqc haaix. Se gorngv haaix zanc meih bun nyaanh zoux hungh gunv meih nor za'gengh kouv yaac. Nyaanh yaac dongh hnangv naaiv nor, nyaanh haih buov nzengc biauv, buov nzengc hmuangv doic, buov nzengc haaix nziaauc doic, buov nzengc nyaanh caeqv ziex nyungc ziex nyungc zoux bun mbuo waaic nzengc maah. Za'gengh benx gamh nziex nyei nyaanh, gamh nziex nyei jauv. Nyaanh maiv zeiz waaic laah, nyaanh maiv zeiz waaic. Nyaanh longx haic. Meih maaih nyaanh gunv benx bun yie maah, yie daaih tengx meih siou longx. Yie maaih nyaanh nyei, mv zeiz nyaanh sotv oc, maaih zaeqv. Maaih zaeqv naaic se maaih mengh dauh maaih cong-mengh maaih ndo wuov fin-saeng mbuo hnangv nor gorngv ndo wuov maaih credit fai maaih nyungc se daaih maaih zaeqv aqv. Ba'laqc jomc kouv deix naaiv meih janx zungv bun meih qiemx ninh mbuo zaeqv nyei. Maaih dauh daaih se bun meih qiemx zaeqv. Nyanc lamz se daaih bun meih gaav duqv ni. Hnangv yie mbuo mingh nyanc lamz naaiv, o, ninh mbuo zungv ciepv lorqc, ga'sie meih gaav nyei nyanc bun oc. Jiex nyei gorx-kaeqv haih jangx, gorx-kaeqv gorngv daaih fin-saeng zorqv nyei nyungc zeiv gorngv oc, zinh nyaanh benx yietc nyungc domh qaqv dongh haih ceix mienh nyei maengc wuonv oc, faaux fai caeqv mbaang oc, waaic hmuangv doic nyei gorn-ndoqv. Liuz mbuo ih jaax hnoi mbuo mangc zien nyei jauv, zien nyei maengc, yaac maaih naaiv nyungc nyei eix leiz cuotv daaih, fai dongh ninh mbuo dorh daaih zoux benx a'nziaauc nyei jauv njaaux taux mbuo. Hnangv maaih deix nor camv oc, camv nyei dongh ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh nor, gauh camv nor, maaih camv nyei lorqc ninh mbuo dorh mingh ceix ninh mbuo hmuangv doic wuonv. Mv baac maaih camv nyei zoux ninh mbuo hmuangv doic mbaang oc, caeqv waaic ninh mbuo hmuangv doic, zoux lunc ninh mbuo hmuangv doic, ziex nyungc nyei waaic waaic nyei jauv yaac maaih camv haic. Hnangv jaax gorx-kaeqv gorngv naaiv, naaiv yietc kang dongh fin-saeng zorqv daaih nyungc zeiv hnangv nyei, nyaanh nyei qaqv oc, se hnangv yietc norm douz-mbietc nor oc, haih tengx ziux njang jorm siouv fai buov zietc qui nzengc caux ziangh norm biauv hnangv nor, benx yiem mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei nza'hmien buonc mbuo nyei hmuangv doic, mbuo hnangv haaix nor longc naaiv deix nyaanh, dorh naaiv deix nyaanh daaih longc oc. Hnangv maaih deix ni, maaih i norm mbaatv mv baac horpc zuqc maaiz lai maaiz hnaangx daaih caux jienv hmuangv doic nyanc, mv zeiz mingh maaiz diuv daaih hopv, mingh maaiz in-mbiatc daaih buov, mingh maaiz ndie-biouv daaih buov, zoux waaic, zoux waaic mbuo maengc oc. Naaiv yaac zeiz nyei. Hnangv naaiv nor, mbuo horpc zuqc duqv nyaanh daaih yiem jienv mbuo buonc aah, mbuo horpc zuqc longc hnyouv nyei aqv. Mbuo horpc zuqc maaiz haaix nyungc bun mbuo hmuangv doic duqv caux jienv nyanc caux jienv hopv fai, fai mbuo maaiz naaiv deix waaic nyei jauv daaih hoic mbuo nyei maengc. Naaiv benx ziex nyungc. Mienh muoz nor, mbuo ganh ni, mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo longc nyaanh mbuo hnangv haaix nor longc nyaanh yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo hmuangv doic. Mborqv deix nzaangc daaih jiu tong deix maah orqc, mborqv deix nzaangc jiu tong deix daaih bun mbuo duqv hiuv taux gorngv mbuo hnangv haaix nor longc zinh nyaanh, mbuo hnangv nor mangc zinh nyaanh aeqv, fin-saeng njaaux nyei orqc, jauv hnangv haaix nor tengx mbuo orqc, bun mbuo duqv buatc taux naaiv deix yietc nyeic orqc, gorx-kaeqv. Ndau wuov laah naaiv ziouc bun wuov ninh gorngv, maaih gaux longc nor se longx aqv. Ziouc buov meih maaih gaux longc nor se longx, yie mbuo maaih maiv gaux longc naaiv gouv dingc nyei. Ninh mbuo maaih gaux longc nor longx. Ninh gorngv maaih camv jiex ndaangc nza'heix ninh haiz la'kuqv Tin-Hungh. O, zeiz nyei. Da'baav naaic ndau wuov maaih nyaanh camv fai longc hnyouv oix longc hnyouv hec, hnyouv longc, hnangv gorngv fin-saeng gorngv ih hnoi mbuo gorngv taux nyaanh nyei qaqv orqc, zinh nyaanh nyei qaqv. Mbuo longc zinh nyaanh nyei qaqv, ninh nor mbuo maiv bangc Tin-Hungh zoux hnyouv zoux la'haaix, nor haih mingh zoux ziex nyungc haih la'kuqv Tin-Hungh nyei. Maaih mienh za'gengh camv nyei hnangv naaic nor. Ndau wuov laah buatc ziex dauh za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, ndau wuov caux ndau wuov dorh liuz lakv yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei orqc. Ninh gorngv ga'naaiv maaih horpc hnyouv fai? Maaih horpc hnangv, eix leiz se maaih gaux longc duqv yaac maaih horpc duqv. Maaih gaux longc. Dorh liuz lakv maaih gaux longc longx lorqc, hnangv mbuo maaih mv nangc gaux longc naaiv kouv dien. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih gunv yiem naaiv norm ziangh hoc fai yiem ih ndorm, yiem ih muonz fai nqa'haav mbuo aengx nzuonx daaih koi mangc fai se laengz zingh oc. Tov ninh ceix en ceix fuqv mbuo dauh dauh liuz, dih norm oc, dih norm leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc yiem naaiv Esie Bung fai yiem huaav Meiv Guoqv se leiz-baaix hmz lungh muonz zanc mbuo aengx nzuonx daaih buangh, aengx borqv jienv mangc gaax zinh nyaanh nyei jauv-louc orqc, hnangv naaiv nor zinh nyaanh nyei naaiv norm hoc dauh mangc gaax aengx njaaux deix nyungc, aengx ceix deix nyungc, aengx bun mbuo hoqc hiuv deix nyungc yiem naaiv norm hoc dauh orqc, hnangv naaiv nor. Ih muonz nyei se buangh doic ndongc naaiv oc. Ih hnoi mbuo buangh doic nzengc ndongc naaiv liuz se mbuo aengx tov fin-saeng fih hnangv nyei oc, daux gaux guon naaiv norm ziangh hoc oc bun mbuo. Ndaangc fin-saeng daux gaux se jangx yie gorngv caux ndau wuov jaax bun wuov caux dorh liuz lakv se gorngv nziaauc oc, gorngv maaih nyaanh gaux longx se yie mbuo maaih nyaanh gaux longx. Zien-zien naaiv maaih nyaanh naaic, maaih mv haih gaux longx lorqc. Se gorngv mbuo mv haih longc nyaanh naaic, meih maaih mbu'ziex camv mv baac meih se gorngv meih mv haih longc, mv haih gaux longc yietc deix. Mienh wuov camv gorx maaih mv baac mbuo mv haih longc, mbuo mv gaux longc. Haih longc nyei mienh maaih zoqc mbuo yaac longc, haih longc, longc gaux longc nyei. Yie mbuo hnangv daaih gaux longc, mbuo ceix laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo maaih nyanc maaih hopv maaih gaux longc, mbuo maiv qiemx zaeqv longx jiex. Hnangv laai naaiv ninh gorngv ninh qiemx zaeqv camv. Mbuo zuov laai meih qiemx meih zaeqv naaic, yie hiuv duqv meih qiemx zaeqv. Meih qiemx naaic benx longx nyei zaeqv, mv zeiz waaic nyei zaeqv. Zaeqv longx nyei zaeqv fai mv zeiz qiemx waaic nyei zaeqv, mv zeiz. Weic zuqc wuov laai ninh qiemx nyei zaeqv naaic, ninh hiuv duqv naaic, ninh mv qiemx haaix nyungc zaeqv, ninh qiemx nyei, weic zuqc longx haic nyei zaeqv se ninh nyei biauv, ninh ceix nyei zaeqv, ceix ninh hmuangv doic, ceix ninh nyei maengc, ceix ninh nyei fu'jueiv, ceix ninh nyei ndau wuov, hnangv gorngv ninh nyei biauv naaic bun zoux ndau wuov Tin-Hungh nyei gong, ceix Tin-Hungh nyei gong nyei biauv nyei zaeqv. Longx haic lorqc, ndau wuov laai longx nyei, mv zeiz waaic. Hnangv naaic hitv deix buangh yie, yie liangh, yie maaiz jorqv ga'fei bun meih hopv oc, gorngv duqv waac longx. Nor bun fin-saeng daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo juangc jienv jatv, juangc jienv a'hneiv, juangc jienv hnamv, juangc jienv corng taux mv norm houx-dauh se zinh nyaanh maaih haaix nyungc qaqv yiem yie mbuo nyei maengc, zinh nyaanh zoux nyei gong mingh taux haaix yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo kov hoqc jiez gorn hnangv. Ziouv aac, meih nyei waac corc maaih camv haic nyei njaaux yie mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv njiec ih muonz fai ih ndorm nyei mienh muoz dongh bieqc daaih caux jienv muangx nyei, aengx caux jienv nqa'haav hingv bungx muangx nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh dongh zanc-zanc bieqc daaih mbienx yie mbuo, bieqc daaih orn hnyouv yie mbuo nyei muoz-doic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv njiec dauh dauh oc, dongh ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv taux zinh nyaanh nyei jauv. Tov Ziouv zorc yie mbuo hnamv duqv horpc. Dongh hnamv duqv horpc wuov deix, tov Ziouv Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei ziangh maengc benx kuv zingh ginx, aengx mingh ceix ganh dauh, bun ganh dauh yaac haih juangc jienv caux yie mbuo bieqc hnyouv taux zinh nyaanh nyei qaqv. Mv dungx bun zinh nyaanh gunv yie mbuo, mv baac yie mbuo hnangv haaix nor haih gunv njiec zinh nyaanh yiem yie mbuo nyei buoz. Ziouv aac, Ziouv, tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv yietc zungv dienx taaih nyei mienh, bun ninh mbuo zoux nyei gong yaac haih zoux duqv mingh deic. Yiem naaiv gu'nyuoz maaih jiex yiemc nyei gong, maaih mienh lunx mienh nyei guanh, maaih m'sieqv dorn guanh, aengx maaih njaaux Ging-Sou nyei guanh, maaih camv guanh nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec dienx taaih nyei yiem yiemc gong oc. Yaac tengx jienv Lai caux Gorx-Kaeqv ninh mbuo bieqc cuotv maaih gong-bou camv nyei, maaih ziex nyungc oix zuqc liuc leiz. Lai ziangx liuz yaac oix zuqc aengx gaanv jienv mingh buangh jiu-baang mienh muoz doic, dongh mienh duqv nzuonx seix. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac yuonx jauv beu goux ninh jauv zaangc, tiux bieqc tiux cuotv, tengx ninh dangv jienv nyungc-nyungc hiuang hietv nyei sic, bun ninh haih simv Janx, bun Janx haih simv ninh, dongh haih buangh zuqc nziangc jaax nyei ziangh hoc. Yaac tengx jienv fu'jueiv gu'nguaaz-fun, Gorx-Kaeqv mbuo nyei hmuangv doic caux jienv jiu-baang doic ziex dauh lomh nzoih haih duqv buatc Ziouv nyei gong maaih lamh longc, haih hietv njiec yie mbuo nyei buonc juangc jienv dengv Ziouv nyei gong bun qiemx zuqc haiz nyei mienh haih duqv kuv fienx taux ninh mbuo nyei dorngx, duqv kuv fienx taux ninh mbuo nyei normh, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc duqv goiv yienc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh bun qaqv gaux yie mbuo longc yiem mv norm leiz-baaix, aengx tengx jienv yie mbuo baengh orn nyei mingh taux wuov norm leiz-baaix yie mbuo aengx zoic buangh jiex. Ceng Ziouv taaih Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Laengz zingh oc, mienh muoz yietc zungv dongh ndo wuov duqv mborqv nzaangc daaih duqv orn hnyouv yaac laengz zingh fin-saeng dongh duqv mbenc Ging-Sou longx haic oc, njaaux nyei waac longx haic, njaaux taux mbuo yietc zungv oc. Se nor laah, baengh orn nyei oc, hiuv duqv meih gong za'gengh nyauv nyei, dangh meih zuqc cuotv jauv mingh ndo tengx mienh, tengx jiu-baang aqv. Hnangv naaic mbuo bye bye mienh muoz oc, bye bye oc mienh muoz. Baengh orn nyei, zoux buangh jiex.